Sempajang teppettu jenne telluka. Kiga ritella sempajang teppettu jenne telluka, passempajang. Apa makna wudu? Wettunna ibissai limatta, azamkan dalam hati, "Ya Allah, tapancaji limakku lima mappoleang mabbarakka. Eh Puang, tapabelei limakku pole ri sininna gau salae, gau majae, maringang-ringang limae." Pangka tu orane maringang-ringang lima. Moto i anakna SMP mana. "Mama, ele'mu tu wita pura mammira pipi ijo." Makkeda tania aja mira pipi, bapakmu jaguru kawannie. Iya to bapak tambah mukka. Kenapa kita mau angkat ini sempajang teppettu jenne telluka? Nah, karena biasa yang kalinga ri seseta, wah, passempajang bawammi. Berarti passempajang. Neke tania sipa sempajang naposipa wettunna de nassempajang. Sallallahu ala Muhammad. Sempajang teppettu jenne telluka. Dua nangnge bici karo, kada Pak Ustaz, usahakan 20 menit, insya Allah. Sekarang sudah jam 8.18. Umma sebbiki hadir, sitengana matu tonona. Kiga ritella sempajang teppettu jenne telluka, passempajang, sipa sempajang naposipa, wettunna de nassempajang. Majjenne, sipa'na jenne'e napusipa wettunna de najjenne. Kega pale ise'na sempajang, Ustaz? Ise'na sempajangnge paringerrang. Itu ko to massempajang, pappada narekko to mammotoro, engka lubang, tappa ipakanjaki sija anu pestangnge, tappa ipalissei. Degaga to mullei massempajang 100% Puang Allah Ta'ala ningerrang. Kenapa kita mau angkat ini sempajang teppettu jenne telluka? Nah, karena biasa yang kalinga ri seseta, wah, passempajang bawammi. Berarti passempajang. Neke tania sipa sempajang naposipa wettunna de nassempajang. Kagama jaji puasana de nassempajang. Saya tidak berani mengungkapkan bahwa kada de naterima sempajatta. Nike kedua-duanya ini, sempajang puasa, rokonna selleng. Buniyal Islam ala khamsin, syahadat la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tazauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Sempajang, puasa, rokonna selleng. Tapi engka la nabbere Puang Allah Ta'ala aja natassempajang. De nakennaki dosana sempajangnge. Ancaji ananaki lettu mate, atinroki lettu mate, ancaji to jangekki, iye bawang tau leppa podo sa sempajang. Tau jangeng lettu sadarna, to matinro lettu paseddinna, anana lettu ballege'na. Awwalu ma yuhasabu abdil yaumal qiyamati as-shalah. Narekko ipatottoni matu ko esso kiama, makkeda Puang Allah Ta'ala paressa sempajanna. Narekko makanjai sempajanna, makanja manengngi sininna ibadana. Kegana sipa'na jenne'e. Nah, jadi nigi-nigi tau nallupai majjenne nassempajang, berarti olahragami. Jadi hati-hatiki. Karena biasa passapari, malolo muru'na deni ga kapang okkoe. Onro ladde'na mattaniulu massempajang bere jama. Apa nisseng makkada ko bere jama 27 pangka. Maka ustaz siaga ero tassiddi daraja ro. Makkada andi gurutta tassiddi daraja, narekko engka to sogi okko lino, napasisoppo toppo warampara lettu langi'e. Iyanaro siddi daraja. Oh, iye passapari tania apa to rajing. Tapi engka nengka nabbissa motoro, motoro baru. Makkada atinni laleng pas matu iye pura bissai motoro'ku e, tappa tama toni wettu mangaribi. Woi, makkotongeng mani. Pokokna salasai nabissai motoro'na, tappa batto tauwe, tancap gas sampai di masjid. Tapi aga kajadiang, laba mani mabbere jamaah e massu, engka mua alena turi canunu tudo ko tianna masigi e. Makkeda Pu Imang, magi je tu? Motoro baru re. Kada Pu Imang, motoro cilaka. Makkeda pekki asa motoro cilaka. Makkeda ullupai majjenne wassempajang. Makkeda pekki asa, makkeda habis nas mabbissara motoro ka, maicara mua leleku, asa moro pura ka majjenne. Pu Imang, aliro nasa motoro cilaka. Makkeda Pu Imang, aja namalenga ko motoro cilaka, aga nasaeng ka jamaah narekko Pu Imang tuli tarlamba. Masalah bingke hadirin. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Apa makna wudu? Wettunna ibissai limatta, azamkan dalam hati, Ya Allah, tapancaji limakku lima mappoleang mabbarakka. E Puang, tapabelei limakku pole ri sininna gau salae, gau majae, maringang-ringang limae. Pangka tu orane maringang-ringang lima. Moto i anakna SMP mana. Mama, ele'mu tu wita pura mammira pipi ijo. Makkeda tania aja mira pipi, bapakmu jaguru kawannie. Iya to bapak tambah mukka. Maringang-ringang lima. Asamkan dalam hati, e Puang, tapancaji limakku lima mappoleang mabbarakka. Lima mabela pole ri sininna maringang-ringang limae. Pada waktu membasuh, pada waktu berkumur-kumur, asamkan dalam hati, e Puang, tapancaji timukku timu wedding baca Quran Puang Allah Ta'ala. Ayana to mannenna okkoro ajennekangnge, mattokangngi bawa laleng ati. Pada waktu mencuci wajah, ibissai tappata, asamkan dalam hati, akkeda, e Puang, tapancaji tappaku maccayya matti ri padang mahsyar. Ya. Jadi sininna tu natue bulu-bulu, umasabbingki hadir, termasuk di majjanggoe, harus digosok pada waktu kita membasuh wajah. Membasuh tangan sampai siku, bukan siku sampai tangan. Apa engka biasa to majjenne, napaccoloi kerang, napattama bammi limanna. Ya, dari tangan sampai siku. Umma selleng bingke hadir masing-masing. Selanjutnya, yaitu membasuh kepala. Wettunna ijenneki saretta, asamkan dalam hati, mettokeng dalam hati, kada, e Puang, aja lalo kasi tapagessai silampa mua pole bulu-bulukku, pole ri apinna neraka. Sesudah itu, membasuh telinga, e Puang, tapancaji doccilikku, doccili wedding maringkalinga anu madeceng. Tapabelai doccilikku pole ri sininna ada-ada anu paringkalinga anu majae. Masabbingki hadir, menyeka leher, engka tu jenneki allonna, pabelai Puang pole ri rantena neraka. Okko matu neraka tu engka rante yang terbikin dari api neraka. Umma sabbingki hadir. Yang terakhir mencuci kaki. Wettunna ibissai ajeta, Bapak, ipasanre-sanre iro, nappa ibissai cala-calana. Wettunna ibissai kaki kanang, asamkan dalam hati makkeda, "E Puang, tapancaji ajeku matu mulus, lete okko siddi leteang manipi, siratal mustaqim." Pappada karbarqil khatif, pada billa takkajoe. Kaki kiri asamkan dalam hati, "E Puang, aja lalo kasi tapancaji ajeku kaki yang bisa tergelincir." Siaga tana tokko mallaleng, pada kata tanenangnge pole pancalautangnge. Umma sabbingki hadir, oh, nipi menurut siddi riwayat, perjalanan siratal mustaqim bagaikan selembar sehelai silampa ulua ibella pitu. Tarenna pada sile, tapi engka tau sep, ujungnya adalah surga, narekko sempung ino neraka. Umma sabbingki hadir, pakanjaki jennetta. Nasaba sitonga-tonganni ritu rupa tauwe penuh dengan najis. Makanya kita berwudu, membersihkan diri sebelum menghadap Allah. Jadi, idi tu rupa tauwe bagaikan WC yang berjalan. Mappammula cappa'na uluatta tu menghasilkan najis, jambang maneng. Iya uluatta jambang asa tenna katombe. Tassiminggu mi de tassampo, mattekke tu tenna, lari liawa matatta. Jambang topa tu matae, aga tainna cape, lari lo kudu cili, duang rupa tainna. Engka mattekke, engka maccolo, lari lo sumpangke. Hati-hatiki. Nakkeda Nabitta, bennengnge naseng de na masussa ummakku. Tungka-tungka melo massempajang, usuro massika gigi. Lari liawa, tai allong, lari lokkoe, sebbung, lari li tai pusi, engka maneng tainna. Lari limonri, oh, kandanna. Jadi pakanjaki jennetta. Nasaba sitongeng-tongenna tu rupa tauwe penuh dengan kotoran. Umma selleng bingki hadir. Iyanaro sipa'na makna daripada wudu. Kega pale sipa'na sempajangnge? Yang pertama, sipa'na sempajangnge malempu. Itu ko massempajang itu malempu. Sekecil-kecil pencuri, orang yang mencuri dalam sholatnya. Mencuri tuma'nina. Itu gaka barani ku masigitta ye simae, mattangangnge massempajang mangaribi. Nappai dua rakang, takko mate lampu mani. De gaka barani makkeda, to madde bawang tu de to ka to pita. Tidak ada yang berani. Di luar salat, narekko passempajangngi tauwe, malempu. Guru sikola passempajang, malempu. Paggalu passempajang, malempu. De napoji mattarapi tau. De napoji mallempa kaluku, narekko de nangka nattana kaluku. Keri, malempa kaluku tu, kalau pulu ni kaluku ni anu maddannai. Amo tu punnana nitte to maddannai. Umma Salma bingki hadir. Malempu. Yang kedua, sipa'na passempajangnge tundukkan pandangan. Allahu Akbar. Laki-laki, pas di bawah daun telinga, harus direngkangkan jari-jari. Engka tu tau takabbere, malampe iya lipu'na. Allahu Akbar. Kenda tosi makkere guru ya. Yang panjang adalah lam. Allahu Akbar. Ah, bersedekap. Mega tu rupanna bersedekap. Ada takkamparang, cocok mana tu? Ada orang bersedekap pas dia menyimpan di jantungnya. Jantung dikasih oleh Allah 24 jam berdenyut. Apabila berhenti, maka berubahlah nama kita menjadi mayat atau mayit. Ini. Ada yang simpan di perutnya. Ini yang mayoritas. Rata-rata yang simpan di pusar. Aga maknana, jangan sembarang isi perut. Oh, nasarri maneng tama halal alulu. Alulu maneng. Umma Salma bingki hadir. Ada orang yang menyimpan pas di kemaluan. Hati-hati dengan istinja. Mega tau calla laki burukna gara-gara tidak bagus istinjanya. Kadang ka Nabitta pole majjuma, tiba-tiba berhenti di sebuah kuburan. Makkeda sahabat e, "Suro Puang Allah Taala, magi tu taleppang?" Kadang kena sangi lalengnge tawi panrasa-rasa calla laki burukna. Ah, terutama di oroanewe, oto leppa na teme batallu kapalla. Ustaz, pekkuni carana ko to mallepis na to maseka? Tidak apa-apa sekali-kali. Tapi jangan kebiasaan berkali-kali. Makkeda pandapa'na dottoro, nigi-nigi oroane napoji teme tettong, engka matu nengka nakennai kencing batu karang. Ya, pertama tu cawa-cawangeng, lama-lama tersumbat. Aga saba'na, nasaba tutta tu teme tettong, engka mopa we teme massu, isari sitama onronna. Ipake si massempajang. Tapi narekko to berjongkok, assemmengngi, ada tu pencitan keluar, assemmeng siki, kamu apa tu? Ah, iya pa napajang mapaccing ni, iya pa makkunrai ka dia tu mabbicara makkoro. Umma Salma bingki hadir, jamaah engkae namasei Puang Allah Taala. Perbaiki istinja. Engka tu takabbir itu, Allahu Akbar. Wah, ini tidak ada di tempat kita. Pada zaman perang, kalau di Mekah, Allahu Akbar, langsung lurus. Kegana cocok, Pak Ustaz, cocok maneng. Iyami ro sala de nassempajang. Umma Salma bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Taala, tundukkan pandangan. De tu gaga pura batakabbere, cega maneng mi tu palapong. Aga bettuanna iye, dipacukui pakkitae wattu tadi nassempajang. Narekko passempajang lima wettu tauwe, insya Allah senantiasa mensyukuri pemberian Allah. Tapi narekko passempajang, tapi tania sipassempajang napusipa, napacenga pakkitanna, engka matu nengka nakatulu-tulu tammatinro. Narekko passempajangngi tauwe, bali bolana melli oto, makkeda, "Alhamdulillah, bali bolaku melli oto, baja sangadi narekko engkami ulaweng engka nonro maccio." Tapi narekko passempajang, tapi tania sipassempajang napusipa, bali bolana melli oto alena merrung, bali bolana melli pasa alena maccanne, alena sibuk. Umma Salma bingki hadir. Tapi narekko sipassempajang napusipa, bali bolana melli montoro, alena sapeda mi nappunnai. Makkeda, "Alhamdulillah, iya engka mopa sapedaku. Bali bolaku ka tuli mallala melo pasae." To mallala passempajang, sipassempajang napusipa, napacuku pakkitanna, alhamdulillah. Iya wedding mupa mallala jokka-jokka. Bali bolaku kasi tana nakanna setaro. Okko tuttumi bolana monro. Tau setaro passempajang, sipassempajang napusipa, alhamdulillah. Iya wedding mupa massempajang liu, baring sambil sholat. Bali bolaku mate lalo ni wenni, kae. Laipacuku pakkitae. Umma Salma bingki hadir, insya Allah, makkeda Puang Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Yang ketiga, sipa'na passempajangnge mangaji. Di luar sholat, lestarikan membaca Al-Quran. Ah, wande. Ya. Tapi idi tu imangnge, isunnakengngi monco narekko mangaribi. Magi na monco ko mangaribi di Pu Imang, nasaba matekko manengngi tauwe. Terutama narekko ramalangngi, monco tu. Manengka mana imang mangaribi asi dua lampa. Wehehe. Maka nanre sekolong mopa ko Darussalam massempajang. Maka nalampe bacana mangaribi. Subuh panjang. Kenapa panjang kalau subuh? Sehat maneng pappeneddinna tauwe. Pura matinro siajjang. Yang keempat, tutup aurat. Idi tu makkunraie, narekko to massempajang, yang kelihatan cuma wajah dengan telapak tangan di luar salat, harus implementasikan wajib bagi wanita menutup aurat. Kanja pagayanu be sitinro-tinro sekeluarga majilbab. Lo botting, lo paccerana, senantiasa menutup aurat. Oh, passempajang memang itu. Amparangi beneta, Bapak. Amparangi anak makkunretta. Idi tu matu marioli palu-palui. Arekko de tamparang, mana, tak paselle pakeammu. Nangka ji tu masura lalo masuk bolae. Pasellei, tak pasellei. Iko tu pasellei. Tagaski cedde. Wettunna mammiraja Nabi Muhammad nitai makkunrai gattung. Ipalisu-lisu. Digantung dengan api neraka, rantai yang merah. Dari api neraka ada burung yang mematuk kepalanya. Darah menetes sampai ujung kakinya. Makkeda Nabitta, "Eh Jibril, manengka makkuro kasi makkude panrasa-rasa." Makkeda ro makkunrai, de namelo tutu auratna ko lino. Tutup aurat itu wajib, umma sebbingki hadir. Yang terakhir, sipa'na sempajangnge mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Ke kanan. Assalamualaikum warahmatullah. Ke kiri. Engka tu tau ke kanan bawa dena purani. Engka tu dena sapu tappana. Cocok mana je? Agama. Assalamualaikum warahmatullah. Tappa mettuki. Sani sempajatta. Umma sebbingki hadir, tapi di rata-rata yang mayoritas ipassukkui. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baru kita menyapu muka dengan membaca doa. Boleh bahasa Arab, boleh bahasa Bugis. Aga paddoangenna? Makkeda, "Puang, tapallesangi saraku nennia lasaku." Pakanjaki sempajatta. Salat oke, insya Allah nanti kita akan dipanggil, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah menghadap Tuhanmu dengan jiwa yang tenang dan masuk ke dalam surganya. Terima kasih banyak segala kesempatan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.